Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Bharatiya Janata Party Extended Executive District Meeting kapadopon. Arkoi niphai throksi arni Langkung Habe Memorial Town Hall along BJP Extended Executive District Meeting kapadopon. Bangso ajai mek along state pen representative tame nangchetoidun. Lapen laso along East Karbi Anglong District Committee BJP amaiphu Roland Killing lapen ke-ongdung BJP klembang atum chetongdunsi mesen pen Extended Executive Meeting amei pejutpon. Diphu pen Relson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Karbi Anglong East, কাৰ্বি আংলং ইষ্টৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট এক্সিকিউটিভখন অনুষ্ঠিত হৈ গ'ল। আমি গম পাওঁ আজি কিছুদিন আগতে আমাৰ ষ্টেট এক্সিকিউটিভ গুৱাহাটীত অনুষ্ঠিত হৈ গ'ল আৰু এইটো আমাৰ এটা প্ৰক্ৰিয়া সাংগঠনিক। ষ্টেট এক্সিকিউটিভ হৈ যোৱাৰ পিছত প্ৰত্যেক জিলাৰ এক্সিকিউটিভ হয়, 6 তাৰিখৰ পৰা 11 তাৰিখৰ পিছত ভিতৰত হয় আৰু আজি আমাৰ ইয়াতে হ'ল। প্ৰভাৰী হিচাপে ময়ো ইয়াতে উপস্থিত থাকিলোঁ আৰু নেক্সট পৰ্যায়ত আমাৰ মণ্ডল পৰ্যায়ৰ যিখিনি এক্সিকিউটিভ আছে সেইখিনি অনুষ্ঠিত হ'ব। উদ্দেশ্যটো কি, ছাৰ? উদ্দেশ্য আমাৰ সাংগঠনিক এইটো কাৰ্যক্ৰমৰ এটা ৰেগুলাৰ আমাৰ হেৰি, প্ৰত্যেক 3 মাহৰ মূৰে মূৰে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট এক্সিকিউটিভ হয়, ষ্টেট এক্সিকিউটিভ হয় আৰু ঠিক তেনেধৰণে আমাৰ ইয়াতো আজি ডিষ্ট্ৰিক্ট এক্সিকিউটিভখন অনুষ্ঠিত হৈছে। ইয়াত আমি সাংগঠনিক বিভিন্ন ধৰণৰ কথা আমি আলোচনা কৰোঁ। বুথ পৰ্যায়ৰ পৰা আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰ্যায়লৈকে যিখিনি আমাক নীতি নিৰ্দেশনা ৰাজ্যিকে প্ৰেৰণ কৰে, সেই নীতি নিৰ্দেশনাখিনিৰ ওপৰত আমি বিস্তৃতৰূপে আলোচনা কৰোঁ। আমি কি ধৰণে আগন্তুক দিনত আমি আগবাঢ়ি যাম আৰু যোৱা যিখিনি কাম আছিল আমি কি ধৰণে আমি সেইখিনি সমাপন কৰিলোঁ, এই বিষয়ে আমাৰ সম্পূৰ্ণ সাংগঠনিক কথা আলোচনা হয় ইয়াতে। আপকামিং MLA ইলেকশ্যনৰ ৰণ কৌশলৰ কি ক'ব? আপকামিং MLA ইলেকশ্যনৰ ৰণকৌশল আমাৰ ইয়াত তৈয়াৰ নহয়। আমাৰ ইয়াতে কাৰ্যকৰ্তা সকলো আছে, ওপৰৰ পৰা যিখিনি নিৰ্দেশনা আহে আমি সেইখিনি ইয়াতে পালন কৰোঁ, আমি ফ'ল' কৰোঁ, সেইখিনি আমাৰ ইয়াত নহয়। কাৰ্বি আংলঙত যি PGR, VGR ইভিকশ্যনৰ কথা, আপুনি কি ক'ব? সেইটো বিষয়ে আমাৰ ক'বলগীয়া একো নাই। মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয় আছে, তেওঁ ইতিমধ্যে সেইখিনি তেওঁলোকে আলোচনা বিলোচনা কৰিছে, সিদ্ধান্ত লৈছে আৰু আমাৰ ৰাজ্যিক সভাপতি মহোদয়ো আছে। গতিকে মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয় আৰু ৰাজ্যিক সভাপতি মহোদয়ে আলোচনা বিলোচনা কৰি কি সিদ্ধান্ত লয় তেওঁলোকে সেইখিনি ল'ব। ঠিক আছে। Diphu Langkung Habe Town Hall along pini Bharatiya Janata Party East Karbi Anglong District Extended Executive Meeting pini dak padolo. Si labangso amei along Karbi Anglong along, East Karbi Anglong along Mondol 17 do. Laso Mondol 17 a President Secretary lapen district along Executive Member, district along special invitee, invitee a member atum pen chenglok district along morcha nerkep do, labangso morcha a President Secretary atum aphan an, lapen thu district along cell do, department do, convener, co-convener pen chenglok pini town committee along ward commissioner atum, chairman atum, vice chairman atum, lapen thu Karbi Anglong Autonomous Council along board chairman atum pen pini labangso extended executive amei padolo. Lasi laso amei along non kevangji Bharatiya Janata Party ansose keklem kepangdang thekji aphan, booth committee kepangtangji aphan, mondol committee kepangtangji aphan pini dak chingvai ponlo isi. Lapen hini abangke Bharatiya Janata Party klemrap pen abangphu bangphi atum aphan an sitame ansose la chiklo jonthom labangso apor abangthu ke kadokave apor pachipiji aphansi, keklem pemeji aphansi kadokave choningri dunlo. Lapen thu non kevangji 26 2026 labangso assembly election Karbi Anglong, East Karbi Anglong along seat kethom do, laso seat kethom kosonsi kechipehaiji ma, laso aron niti alam kadokave pini chingvai chethailo. Si pini kadokave ningthe ponlo, labangso amei pen nelitum lahai alam an chingvai pon pemelo. Lapen thu non kevangji sitame Karbi Anglong along lahai suluk sodak pevedetji aphan, lapen thu lahai negative narrative kepapon atum aphan ili kepangthek pen lahai atum kechireji aphan, lapen thu non kevangji arni an abangke lason suluk sodak pevedetji pen Karbi Anglong laso kepachingthurji aphan, keduk kelak arat aphan, heme jangre aphan ili kosonsi sorkar asoni an sitame keron pon thekji ma, pachetang pon thekji ma, rong rup along, lang, tovar, me pen chenglok lahai pachetang thekji ma, lapen thu adon adon aphan ili patta kepachetang thekji ma pu lahai, ration card kepachetang thekji ma, Orunodoi kepachetang thekji ma pu lahai alam sitame pini dak chingvai ponpe dolo. Lasi ningthelo, si labangso extended amei abangke nelitum mesenlo pusi chunponlo, lapen thu non abangke mondol pen, mondol along ta mondol extended a-meeting dopo, a-constituency tinta meeting dopo, nonke abangke tarik 16 lapen tarik 21 angbongsi ketanglap nangji pusi kadokave itum chingvailo, lasi laso angbongsi amondol 17 sitame laso angbongsi do-ikpo. Ladak kadokave dol party kosonsi pangtangji ma, laso la chingvai ponpo. Chalo. Hidi Bonglong, Miri Balipathu aklam along, ingdeng kep aphong kechok pon, Rongker Karkli arong aje alir alon pen talon pon. Howraghat LA constituency keparlo, Hidi Bonglong, Miri Balipathu aklam along, ingdeng kep kechok Rongker Karkli arong aje, Arkoi achiklo niphai 6 arnisi katalon pon. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot setame Hidi Bonglong, Miri Bali, Riso Nimso Aterang, thihek pen, HMRNA atum pen patir piponsi, meiphu Malong Ingti lapen chunbang Sarkiri Teron atum ahin pen ove kimi atum aphan kangthur ponji aphan alanglitum pen dode sangse pen chepaduk ponsi matha ponlo. Mena asai amo do-an chipi pon kokkok pen khei aphan kachingthur ponji aphan jutang jubat amo do-an paklang ponsi alanglitum do-an cherap cheto pen Hidi Bonglong ahavar arong do-an chingrum ponsi rat tame chetongdunlo. Do-an asai klemrapet do-an Hidi Bonglong Miri Bali Riso Nimso Aterang atum pen sai amo tame chepaduk ponlo. Jongdam me haladak kedo ke-ongnei akhei ke Bengali akhei atumsi aphai kebatneilo. Labangso anglum angbongsi Hidi Bonglong Miri Bali pu ahavar Karbi akhei atum ta dodunlo. Labangso ahavar Karbi atum toklang amo kachingthur ponji aphan kacharli ahem ave. Lapen kacheleng atovar anta ave. Lasi chingki chethan ponsi havar kehat keparlo pon Hidi Bonglong Miri Bali Riso Nimso Aterang atum pen rat do-an chepangrum ponsi chethan chimum ponlo. Lapen jaimek jutdet pen arni kangsam apor ahut lunkan amalin setame pedopon. Lapen laso apor ahut Karbi film actor Katharson Ingti seta aluhi aman apeng pen chetongdunsi lunkan amalin seta alangliphansi pangpu pontoilo. Lapen lunkan amalin ahut lunsepo Monuj Teron pen seta lunjir jumesen jumesen alunjir parju tekang pusi pherangke kahumridun ahut than pachinipo. Hidi Bonglong abirta kiripdun Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Anglong News atum aphan pusitame nanglitum nangkehumridun thekpo. Lasi amo pen pu sar sitame ningjelo, ilitum akemang ke lahenlo. Je ilitum labangso amei kepadun nangkok ke, ilitum kosonsi isivet kedo thekji ma Hidi Bonglong Miri Bali. Lapen kosonsi education ahin paphrangdun thekji ma pu ilitum akemang pensi ilitum labangso Rongker Rong Aje abang program abangke nelitum kebi ponlo. Neli ke la-an avelo. Aphrangsi nanglitum media abitung atum aphan neli ahin pen ningkan kimi lapen Rongker akardom pajirlo. Je lasi pini ladak Miri Bali Hidi Bonglong labangso kep angdeng Rongker Rong Aje ladak neliphan maiphu hisapsi mate chief guest hisapsi neliphan nangchophailo. Lapen labangso main objective mate akemang ke lalo je la Miri Bali Hidi Bonglong arong arat lapu nelitum ke Karbi ta do-e, adon ta do-e, puvoiphit sitame laso angbong asavet Karbi sitame kosonsi ning isivet kedo ma, lapen kaprek kaprek ladak chethan chimum pen kosonsi kepaphrangdun thekji ma, laso aputhaksi laso amei along chingvai ponlo, lapen lason thakthak education ahin, specially abangke ilitum paphi-olang, lapen la toklang ahin kosonsi kepaphrang ponji ma, lahai aputhak nelitum dak chethan chimum ponlo, chepare ponlo, lapen danglok ladak laso Rongker Rong Aje along kelun kekan lahai ta dopon, lapen laso arong nelitum tovar punon, melang punon, ba ajai din sitame paphipiklang, isi la Howraghat LA angkang along neli methang ta chelang pen ning chereng nodak lason neli kaprek kaprek adim ta dam-o, non West sitame ba East sitame neli penang adim neli travel dam-o lapen long long pen. Laso lahai pen langdamlo pute ladak ke methang Howraghat pen le kehelo-o lason ta kali. Laso lahai pen le langlo pute itum dak paphi-olang, lasi kosonsi laso arong Miribali Hidibonglong arong arat atum aphan kosonsi athak kepon thekji ma lapen kosonsi government ahin pen sitame, itum ba KAAC ahin pen sitame nelitum aphan dak nanglangpon lapen nangrap chetudun asonte bepari pusi neli choningri lo. Howraghat Municipal Board ningkan 50 kechok Golden Jubilee Nongkula Sport Auditorium Hall asai hem along mesen pen talonpon. Howraghat LA constituency keparlo Howraghat Municipal Board ningkan 50 kechok Golden Jubilee celebration ajaime kedengpon. Arkoi niphai 7 arni si Howraghat Municipal Board Nongkula Sport Auditorium Hall alongsi talonpon. Adap porphai 10 pen chengponsi Howraghat Municipal Board Chairman Bidya Sing Teron ahin pensi labangso amei aphan chepahemphupon. Lapen bangso Golden Jubilee celebration along alohi pachinipon abang Monjit Khaklari pensi alohi atum aphan pachinipon. Alohi aman apeng pen chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council ex EM Khorsing Rongpi, Lumbajong Constituency ex EM Roton Teron, lapen MLA Dorsing Ronghang ta chetongdunsi lamthe sitame thanponsi mesen pen mei pachunpon. Howraghat pen Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. আজি অন্তিম পৰ্যায়ত বৰ সুন্দৰকৈ, ভালকৈ আজি কাৰ্যসূচীটো ৰূপায়ণ হৈছে আৰু এই কাৰ্যসূচীত হাওৰাঘাট বসবাস কৰা বহুতো প্ৰাক্তন সভাপতি আৰু উপসভাপতি, লগতে ৱাৰ্ড কমিছনাৰ আৰু বহুতো জ্যেষ্ঠসকল সমাগম হৈছে আৰু ইয়াত ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে সমাগম হৈছে আৰু বিভিন্ন সম্প্ৰদায়ৰ লোকসকলে আজি সমাগম হৈছে এই গল্ডেন জুবিলি কাৰ্যসূচীত। গতিকে বৰ সুন্দৰকৈ উদযাপন হৈছে। মই আশা কৰিছোঁ আহিবলগীয়া দিনত হাওৰাঘাটখন আৰু আমি সুন্দৰকৈ ধুনীয়াকৈ আমি টাউন নগৰটো আমি গঢ়িব পাৰিম আৰু গভৰ্ণমেণ্টৰ তৰফৰ, চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা নৰেন্দ্ৰ মোদী চৰকাৰৰ নেতৃত্বত, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত আজি ৰুৰেল ডেভেলপমেণ্টৰ লগতে আমাৰ যিটো আৰবান ডেভেলপমেণ্ট একেকাৰ কৰি কাম কৰি লৈ গৈছে। ৰুৰেল ডেভেলপমেণ্টত যেনেকৈ মহিলাসকলক, ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক যি ধৰণে সহায় সহযোগিতা দি আহিছে, আৰবান এলেকাতো আজি মহিলা উদ্যমিতাকে আদি কৰি মহিলা সবলীকৰণৰ আঁচনি যিমান আছে, সেই সকলোবিলাক নগৰ সমিতিত ৰূপায়ণ কৰা হৈছে। ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলকো যিখিনি সা সুবিধা দিছে, এই সকলোকো এই সুবিধাবিলাক দিছে। যদি নগৰ এলেকাত যদি কৃষকসকল আছে, কৃষকসকলৰ কাৰণেও আজি চৰকাৰে সমান সুবিধাবিলাক দিছে। গতিকে নগৰ উন্নয়নৰ কাৰণে আৰু গ্ৰাম্য এলেকাৰ উন্নয়নৰ কাৰণে দুয়োটা পুঁজি কেন্দ্ৰৰ পৰা আৱৰ্তিত কৰা হয়। এই দুয়োটা পুঁজি আৱৰ্তিত কৰি আমি আমাৰ নিজৰ নিজৰ জিলাখন আৰু ৰাজ্যখন উন্নয়নৰ কাৰণে আৰু যথেষ্ট সুযোগ সুবিধা পাব। গতিকে মই এই 50 বছৰ পূৰ্ণ হোৱাৰ যি কাৰ্যসূচীত আমাৰ হাওৰাঘাটৰ পৌৰসভাৰ সভাপতি তথা চেয়াৰমেন সন্মানীয় বিদ্যা সিং তেৰণ দেৱে যি সুন্দৰভাৱে আজি কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ কৰিছে, মই তেখেতকো ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজিকালি চৰকাৰে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যি নিজস্ব বাজেট, তাৰোপৰি আজি ৰাজ্য চৰকাৰৰ পৰা ডাইৰেক্ট তেওঁলোকে বিভিন্ন আঁচনিৰ যোগেদি, বিশেষকৈ আমি মেনশ্যন কৰিব পাৰোঁ যে আছাম মালা, সেই আছাম মালাটো আজি হামৰেণৰ পৰা হাওৰাঘাটলৈকে যিটো আছাম মালা, এই ৰাস্তাৰ ৰূপায়ণৰ কাৰণে 922 কোটি টকা, এইটো টকা ধাৰ্য কৰিবলগীয়া হৈছে আৰু এই টকাৰেদি কামবিলাক এতিয়া হৈ উঠি আছে। এতিয়া ডকমকাৰ পৰা কুঠুৰী ৰংমংৱেলৈকে প্ৰায় 87 কিলোমিটাৰ যি দীৰ্ঘ সেই ৰাস্তা, এইটো পাকলংকাপ, তাৰমানে ভিলুঘাটৰ হৈ পাহাৰৰ মাজেদি লৈ একেবাৰে সিটো পাৰত মানে গধূলি ৰমময়, যিটো জাগা আমি যাবলৈ হ'লে আমি নগাঁও, গধূলি, এইবিলাক আমি পাৰ হৈ যাব লাগে, কিন্তু আমি সেই এনেধৰণৰ ৰাস্তা প্ৰায় 311 কোটি টকা ব্যয়েৰে সেই ৰাস্তাবিলাকো আজি বনাই শেষ হ'ব। তাৰোপৰি MLAসকলকো চুতীয়াকে ICDS building, school building আৰু ৰাস্তা, ইটো গাঁৱৰ পৰা সেইটো গাঁৱৰ অহা যোৱাৰ কাৰণে PWD ৰাস্তাৰ বনোৱাৰ ক্ষেত্ৰত প্ৰত্যেক বছৰে 30 কোটি, 40 কোটি ৰাস্তাৰ বাবদ দিয়ে আৰু ICDS building বনাবলৈ কাৰণে নিজস্বভাৱে আছুতীয়াকৈ ৰাজ্য চৰকাৰৰ পৰা MLAসকলক দিয়ে। আগতে MLAসকলক, কাৰ্বি আংলঙৰ MLAসকলক কংগ্ৰেছৰ দিনত আৰু তাৰ আগৰ দিনত চৰকাৰবোৰে কেতিয়াও মানে MLAসকলক উন্নয়নৰ কাৰণে তেনেকৈ আছুতীয়াকৈ বেলেগকৈ পুঁজি নিদিয়ে। আজি BJP চৰকাৰৰ নেতৃত্বত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চৰকাৰে 126টা সমষ্টি যেনেধৰণে উন্নয়ন কৰিছে, ঠিক তেনেদৰে সকলো MLAকো সমানে চাই আমি কাৰ্বি আংলঙৰ নিজস্ব বাজেট থকাৰ উপৰি আমি MLAসকলেও আমি আছুতীয়াকৈ কাৰ্বি আংলঙৰ CM, EMসকলৰ লগত উন্নয়নমূলক কাম কাজ কৰিবলৈ কাৰণে আমি সুযোগ সুবিধাবিলাক পাইছোঁ। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.